Yatvā vaggo, yatvā sutaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsu jatvā sukhaṃ seti, kiṃsu jatvā na socati. Kissassa ekadhammassa, vadaṃ rocesi gotamāti. Kodhaṃ jatvā sukhaṃ seti, kodhaṃ jatvā na socati. Kodhassa visamūlassa, madhuraggassa devate. Vadaṃ ariyā pasaṃsanti, taṃhi jatvā na socatīti. Rathasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsu rathassa paññāṇaṃ, kiṃsu paññāṇamaggino. Kiṃsu raṭṭhassa paññāṇaṃ, kiṃsu paññāṇamittiyāti. Dhajo rathassa paññāṇaṃ, dhūmo paññāṇamaggino. Rājā raṭṭhassa paññāṇaṃ, bhattā paññāṇamittiyāti. Vittasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsū suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃsū have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Vuṭṭhisuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā Abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūpatataṃ seṭṭhaṃ, kiṃsu nipatataṃ varaṃ, kiṃsu pavajjamānānaṃ, kiṃsu pavadataṃ varanti. Bījaṃ uppatataṃ seṭṭhaṃ, vuṭṭhī nipatataṃ varā, gāvo pavajjamānānaṃ, putto pavadataṃ varoti. Vijjā uppatataṃ seṭṭhā, avijjā nipatataṃ varā, saṅgho pavajjamānānaṃ, buddho pavadataṃ varoti. Bhītasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha bhītā janatā, anekā maggo ca nekāyatanaṃ pavutto. Pucchāmi taṃ gotama bhūripañña, kismiṃ ṭhito paralokaṃ na bhāyeti. Vācaṃ manañca panidhāya, sammā kāyena pāpāni akubbamāno, bauhaṃ na pāṇaṃ garamāva santo, saddo mudu saṃvibhāgī vadaññū. Etesu dhammesu ṭhito catūsu dhamme ṭhito paralokaṃ na bhāyeti. Na jīrati suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato imā gāthāyo abhāsi. Kiṃsu jīrati kiṃ na jīrati, kiṃsu uppatoti vucchati. Kiṃsu dhammānaṃ paripanto, kiṃsu rattindivakkhayo. Kiṃ malaṃ brahmacariyassa, kiṃ sinānamanodakaṃ. Kati lokasmiṃ cindāni, yattha cittaṃ na tiṭṭhati. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma, kathaṃ jānemu taṃ mayanti. Rūpaṃ jīrati majjhānaṃ, nāmagottaṃ na jīrati. Rāgo uppatoti vucchati, lobho dhammānaṃ paripanto. Vayo rattindivakkhayo, itthimalaṃ brahmacariyassa, etthāyaṃ sajjate pajā. Tapo ca brahmacariyañca, taṃ sinānamanodakaṃ. Cha lokasmiṃ cindāni, yattha cittaṃ na tiṭṭhati. Ālassañca pamādo ca anuṭṭhānaṃ asaṃyamo, nindā candi ca tecinde sabba sotaṃ vivajjaye'ti. Issara suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imā gāthāyo abhāsi: Kiṃsu issariyaṃ loke, kiṃsu bhaṇḍānamuttamaṃ, kiṃsu sattamalaṃ loke, kiṃsu lokasmiṃ abbudaṃ, kiṃsu harantaṃ vārenti, haranto pana kopiyo, kiṃsu punappunāyantaṃ abhinandati paṇḍito'ti. Vayo issariyaṃ loke, iddhibhaṇḍānamuttamaṃ, kodho sattamalaṃ loke, corā lokasmiṃ abbudaṃ, coraṃ harantaṃ vārenti, haranto samanopiyo, samaṇaṃ punappunāyantaṃ abhinandati paṇḍitāti. Kāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kimatthakāmo na dade kiṃ maccho na paricchaje, kiṃsu muñceyya kalyāṇaṃ pāpikañca na mocaye'ti. Attānaṃ na dade poso, attānaṃ na paricchaje, vācaṃ muñceyya kalyāṇaṃ pāpikañca na mocaye'ti. Pāṭeyyasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃsu bandhati pāṭeyyaṃ, kiṃsu bhogānamāsayo, kiṃsu naraṃ parikassati, kiṃsu lokasmiṃ dujjahaṃ, kismiṃ baddhā puthū sattā, pāsena sakuṇī yathā'ti. Saddhā bandhati pāṭeyyaṃ, siribhogānamāsayo, icchā naraṃ parikassati, icchā lokasmiṃ dujjahā, icchābaddhā puthū sattā, āsena sakuṇī yathāti. Pajjota Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato imā gāthāyo abhāsi: Kiṃsu lokasmiṃ pajjoto, kiṃsu lokasmiṃ jāgaro, kiṃsu kamme sajīvānaṃ, kimassa iriyāpatho, kiṃsu alasaṃ analasañca mātā puttaṃva posati, kiṃsu bhūtūpajīvanti, ye pāṇā paṭhaviṃsitāti. Paññā lokasmiṃ pajjoto, sati lokasmiṃ jāgaro, gāvo kamme sajīvānaṃ, sītassa iriyāpatho, vuṭṭhī alasaṃ analasañca mātā puttaṃva posati, vuṭṭhiṃ bhūtūpajīvanti, ye pāṇā paṭhaviṃsitāti. Araṇṇa Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imā gāthāyo abhāsi: Khe sūda araṇā loke, kesaṃ vusitaṃ na nassati, khe dha icchaṃ parijānanti, kesaṃ bhojissiyaṃ sadā. Kiṃsu mātā pitā bhātā vandanti naṃ patiṭṭhitaṃ, kiṃsu idha jātihīnaṃ abhivādenti khattiyāti. Samaṇīdha araṇā loke, samaṇānaṃ vusitaṃ na nassati, samaṇā icchaṃ parijānanti, samaṇānaṃ bhojissiyaṃ sadā. Samaṇaṃ mātā pitā bhātā vandanti naṃ patiṭṭhitaṃ, samaṇīdha jātihīnaṃ abhivādenti khattiyāti. Jatvāvaggo aṭṭhamo. Ṭhātruddhānaṃ. Jatvā rathañca vittañca vuḍḍhī bhītā na jīrati, issaraṃ kāmaṃ pāteyyaṃ pajjoto araṇena cāti. Devatāsaṃyuttaṃ samattaṃ.